Hello and plenty thank you for watch Koinadugu and Falaba TV News, and please go over we social media platforms. Don't forget for leave you comment and share the videos dem wey we dey upload. Mi wey dey carry this wonderful program to una, mi name na Abdul Mansaray, AKA DJ Dulman. And today na Monday, the 10th of April, 2023. Happy Easter to all fans and viewers of Koinadugu and Falaba TV News. And today program, the National Secretary of the Sierra Leone's People's Party, and doubles for be the Deputy Minister of Justice, ESQ Umaru Napoleon Koroma, don collect im voter ID card na DEC Primary School na Kabala Town. And same way so, the minister call on all citizens, Sierra Leoneans, for comot na do and go collect dem voter ID card, as e continue for say na dem right for make dem collect dem ID card, and same way so for make dem vote come June 24. E no tap dey, the minister go waka na im chiefdom, wey na Neni Chiefdom. Well, inside Yifi Town, the minister meet with the Yifi Development Association, usai dem discuss about the solar light project, and the minister bin donate a sum of 10 million leones for the solar light project for the Yifi Town. E no tap dey, e go na Sumba area, usai e meet with stakeholders dem. E same also discuss about development, and the minister bin make a pledge of 10 bundle zinc for make dem go change dem barre roof. And same way so go inside Serere and Mandji. Inside Serere, the minister bin donate 75 bags of cement. And same way so inside Mandji, e donate 50 bags of cement for make dem go complete dem barre. Well, e no tap dey, the minister go waka na the Yifi Bridge project, wey na one of the big bridge wey dey na Yifi. E dey under construction right now. And same way so go see how the work don dey go. And the minister continue im waka na im farm, im agricultural farm, and same way so na im livestock farm, usai e dey mend animals dem. Well, we bin get am na the program, na this we bin able get that for una. Thank you very much. Thanks for having me this afternoon. I just comot Freetown for come collect mi voter ID card because I have to register. Well, na for go keep am and prepare campaign and come back na ya on the day of election for come cast my vote for His Excellency Retired Brigadier Julius Maada Bio. I dey call on all Sierra Leoneans dem for let dem come collect dem ID card wey dem register. Whatever political party you belong to, once you don register, come collect your card. But when you collect your card, this card ya dey na your hand, na opportunity for me for come talk to you. Wey the campaign dem declare officially, for come talk to you na Koinadugu about the developments wey President Julius Maada Bio don bring come na Koinadugu and Falaba, and wetin plan for bring come more. But if this no dey na your hand, I kam sef I talk, e no go fine, e no go be fine talk. So I dey call on everybody. There I left Kabala Town, I decide for go na mi chiefdom, wey na Neni Chiefdom and part of Constituency 46. I go through, of course, Diam Chiefdom. So I stop na Solia, I visit the speaker. Then from there I pass. I go spend the night na Yifi. I meet with my brothers dem wey dem belong to one organization wey call the Yifi Development Association, wey dey try for bring kam development. This made up of brothers dem both na Sierra Leone, outside of Sierra Leone, wey dey try for bring kam development na we chiefdom. So dem decide say wey night kin kam, the place kin dark, so we go do solar pole lights dem for put na the chiefdom headquarter town. So dem put the project before me. I decide for pledge the sum of 10 million leones. I go give dem this weekend wey dey come for let dem buy the solar poles dem, dem go put. Then we comot dey, we go watch the Yifi Bridge project across wey government dey help for build across the Gbagbe River. We go see the progress. Then from there, I go Simuria. Simuria, I don dey build some court barre dey over the last 2 years. We don complete to the roof. We still need for put cement and plaster the area, even paint am. So I also give dem 75 bag cement for let dem complete that project dey. Then from Simuria, I kam na Mangi. We also dey do another court barre dey. People dem no bin get side wey dem dey sidon and meet. So we don do am big barre wey dem dey sidon now. Dey sef, we no complete am yet. So I also left 50 bag cement wey we go for plaster and done. So I don make all dem pledges dem. I dey send dem go inside this weekend ya fɔ lɛ dɛn go kɔmplit dɛn projɛkt dɛn ya. Napoleon. Ko Mahama de Wati Wati, Mr. Napoleon. If even we sick, like me. Hali ma jire le kwale. I sick, I dey sick bed. Ala jire sane so faro. I dey wake up, I dey wake. A kende ale fena ne so fene. Napoleon, Napoleon, I no come for talk too much. Wɛ, ma ne a so mi kɛ ka mana ka kuma siyama. If I no die, na Ala ma fa. We go kam naw, we campaign don open. Oke, a ko na bɛrɛ kana fɔ kampen la kanu. Kɛda mayalo mɛ mina danu kɔni. Napoleon dem we yu tɔk so, Napoleon Bonaparte na di emperor of France. We 1804, i tek pawa. So Napoleon tɔk mi fɔ na kɛ, France. I rul France, i extend France. We French, France tide na empire fɔ insɛf, na Napoleon kɔz am. So ma yɛ Napoleon mina jɛ ma na cɛ mɛ cɛ, ma yɛ France mina jɛ, ma yɛ bona tuba binyama, ma yɛ bona dingra mo na cɛ. Jende ya nyɔlka. So, Napoleon, we. Brahma, okumere fɔmba sikɔ, kale nam. You no hold the power hand. Na mi bin dey with the pa na 34. Wetin you do for the pa 34? Most of the time, pa lɛf am so. Bikɔs wi provision na by week i bin de kam. Ɛni wik na 500,000. Di ambulance fɔ kam tek di pa. Yu no, lɛk yu tɔk am, na Miss Mohan dɛn nɔmɔ kin luk ɛn gat fɔ. Bikɔs dɛn nɔ gɛt ɛkspiriɛns yet. Di pa in gud pipul dɛn. Sɔm dɛn nɔ no am. Bɔt lɛk mi na pa sa bi ungrateful. But if not for that, I mean, di pa in gud pipul. Yu dɔn bi saviour fɔ Koinadugu, lɛ Gɔd nɔ fɔgɛt yu. Ɔrayt, dat na pipul dɛn we de liv insay Neni Chifdɔm. In sem we so, wi na ya de kɔl ɔn ɔl sitizin, ɔl Sierra Leoneans, Koinadugu ɛn Falaba pipul, lɛ una kɔmɔt ɔ lɛ wi kɔmɔt ɛn go kɔlɛkt wi vota ID kad. Dat na yu rayt fɔ mek yu go kɔlɛkt yu vota ID kad ɛn kip am. We di tɛm rich fɔ go vot, yu kɔmɔt na do ɛn go vot saful ɛn kam na yu os. If yu gɛt tɛlivishɔn ɔ yu gɛt redio, yu kin lisin am, ɛn sem we so, de na yu os, pisful wan. Duya wi de beg. Go ɛn go kɔlɛkt yu vota ID kad. Na yu rayt fɔ kɔlɛkt yu vota ID kad, ɛn sem we so ɛn kip am. Da vota ID kad de ebul ɛp yu pan bɔku bɔku tin dɛn, fɔ go kɔlɛkt mɔni na bank, sem we so fɔ travul, ɛn, yu no, ɛnitin we kɔnsan pepa wok, dɛn de aks fɔ ID kad. So duya, go ɛn go kɔlɛkt yu vota ID kad. Usay yu bin go ɛn go rɛjista? Kɛr go da pepa we dɛn bin gi yu, we yu bin dɔn go fɔ go rɛjista, as na de dɛn de chɛk fɔ mek dɛn gi yu yu ID kad. Mi we kɛr dis program to una, mi nem na Abdul Mansaray, AKA DJ Dulman. If yu want fɔ mek a program wit wi, yu kin kɔntakt wi na di studio kɔntakt we yu de si na di skrin. Til a gɛt anɔda wan egen, a want fɔ se bay bay. Koinadugu ɛn Falaba TV News. I de fɔ mi ɛn fɔ yu.